Ingthun ke thom Sainik School admission fees. Inut banghini Sainik School along fees ador ke solam paklang. Ahok. Fees structure ateng lapen Charlie Bomb atum kithanta ningkani si along sikalak isira tokbor pli anam kidam nangko. Lada kelang dam nang jike labang solong si uniform laundry hei kuyan tatola. Nasi Karbi atum koson si kapadon un populo. La solong arloan lang dam sene. Rong pen dipu nang kapadon atum ke kiun e atum pulo. Sita latum ta ningkani sianong lakhadam lo pulo tangte anutina somara tumta ningkani sipen lak isi sose kidam. La sonsi kijum nai seta bangsuri sose akar biatum asomara phan Guwahati, Shillong, Darjeeling, Delhi, Bangalore, Chennai, Pune hehuelong kibiruna tumta do. Latum ningkani sipen ko andam ki ong e nai seta sikalak ni sose dam ate kidam kewang peri kecedam hehui. Lanjot kali foreign along toydun pen ningkani si along sikalak krep ho ingkoy ningkani si along padam tangte ilitum adorso ong po amat hempen tebok head ay school along si chetoydun petma. Lason sa ador kiso ay school along chetoydun dopik. Akahelo kalira Don Bosco along asonson ki ningkani si tuition afi pen ke hem madung posita inut along lak sose atangka ke dam. Lahai atangka ko anlon ne dam pen seta line kacharli la pen mesen a college along kilong dun de pen ajok angtan dam si ador keso a college along charli dun nanglo. Lahai ador keso adim toydun det anda technical along admission endun longle la pen undet api competitive exam ki undun aphai ki avdet pu ateng an lapen lahai atum hem chewang pen council arlo chokamar aphan kachithidun tirthupung apa lana tangkata pinanglang sida hala Sainik School along ke osomar messenger lapen NDA pen army officer le cheman un e ninghang he posita medical engineering pen danglok mesen atovar na pen adim charlilong pen phan throxer kebra pho anbakke adim chelong dunpu ningke thedo molahai osomar akailong high school charli rapet mati school mates atumta arleng ke the atumalong chini pircha ajok dim dudunpo lasi majok apo apai atum sitame nesomar mesen nangji poke matha pet posi neli matha dam tangte mesen ahormu ador keso ahormu pulunang gari motor bike peri hempen danglok ason ador kesu ahormu adorso ong pomat ili doi phititima kali sita ador lesto sitame ahormu mesen nangji posi puji laso face ador keso pukalira quality po asonta langdam nangji ahok admission kilong sunghoi lapen Karbi Anglong Arat long petpe sita kelong posrame mo osomat mesenji lapen a future lapen a career pen mesen nangji posi ilita matha khor lapen mathata nangji lapen ke thenai alam keladak Sainik School kibi ajok ongdung Karbi atumta admission longdon po lapen ilit he town awar sailong po difu along medical college kedo ajok ili war sailong lo university kedo ajok Karbi Anglong atum master degree lapen PhD kiu natum do olo sonsi Sainik School penta penang aleke wangji ningkan kep api angthek theklongpo tokbang longsing teron